Хәажәкыра 22 рзы Аԥсны Ахада иалхрақәа анымҩаԥысуа аҽны ҳтәыла иахьаҵанакуа иаартызаауеит алхратә ҭыԥқәа 152, алхратә ҭыԥ хадақәа 35. Иара убас алхратә ҭыԥқәа ҩба аартхоит Москвеи Черкесски. Алхратә ҭыԥқәа зегьы ишахәҭоу еиҿказарц азы аусурақәа мҩаԥысуеит. Что касается оснащения всех участков атрибутами избирательных документов, атрибутами избирательного инвентаря, всё это готово, всё это сделано, закуплено, подготовлено. Средства для изготовления кабин получены. Кабины изготавливаются на местах, вы знаете как, это несложная конструкция. Вот, урны есть, все необходимые документы есть. Так что проблем пока никаких нет, слава богу, надеюсь, и не будут. Ничего особенного нового как такового мы не закупали. А то, что касается периодического покупания, то есть это и расходный материал так называемый, да, мы обязательно в новом порядке покупаем. Абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа хԥа. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы аҭыԥ азалхуп актәи алхратә ҭыԥ. Араҟа алхрақәа рымҩаԥгаразы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Алхыҩцәа еиҭарҿыцу рсиақәа рҭыԥ иқәырҵоит. Ҳҽазыҟаҵара аамҭа макьана ихыркәшаӡам, аха асписокқәа аркӡам. Ус алхыҩцәа ҳокруг аҿы рхыԥхьаӡара 6202-ҩык ануп. Аха асписок акорректировка шырҳәо еиԥш азура цоит, иԥсхьоу ԥшьҩык ҳҵәаӷәахьеит, ҩыџьа 18 шықәса зхыҵраны иҟоу список ианаҳҵахьеит. Иара убысгьы ареестрқәа аартуп, ичмазаҩу изымааиуа алхрақәа рыҽны рысписокқәа рыҟаҵара. Иахәҭоу амебель уа инагоуп, аурнақәа еизгоуп, акабинақәа ҟаҵоуп. Алхрақәа рыҽны аҩны издәылымҵуа абыргцәа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ачымазаҩцәа рыбжьаҭаразы еиҭаҵуа аурнақәа рызнаргоит, урҭ уажәнатә имазеиуп. Ауаажәлар рҿы иҟоуп ацәажәарақәа акоронавирус ачымазара ҿказы, адунеи зегьы аҿы иҟоу аҭагылазаашьа иахҟьаны хәажәкыра 22 рзы алхыҩцәа рхатә ҩыгақәа рыманы инеир ауп ҳәа. Ари аҩыза аинформациа иашаӡам. Было предписание, значит, главного санитарного врача госпожи Скорик, которое она предлагала нам, значит, или же установить дезинфицирующие средства для тех же авторучек, которые предоставляются гражданам, когда они расписываются, или же закупить на каждого отдельно ручку новую, чтобы он расписался и унес. Но это 130 тысяч ручек покупать, вы понимаете, сегодня это просто нерационально и невозможно. Что касается дезинфицирующих средств, мы постараемся этим обеспечить нашу участковую комиссию для того, чтобы они себя и тех граждан, которые пользуются, каким-то образом могли предостеречь вот от всякого рода возможных рисков. Ҳҿаԥхьа ишьҭоу алхрақәа рҿынӡа мышк шыбжьоу асабша, хәажәкыра 21 азы алхырҭа ҭыԥқәа зегьы абиуллетенқәа рызшахоит. Иара убас абри аҽны Аҟәа иаартхоит Аԥсны алхратә комиссиа хада жәларбжьаратәи апресс-центр, араҟа жәларбжьаратәи анаԥшцәеи ажурналистцәеи аккредитациа рызухоит. Хәажәкыра 22 рыҽны алхырҭа ҭыԥқәа аартызаауеит ашьыжь асааҭ 8 инаркны уаха асааҭ 20-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.